Гьуьрметлу юлдашар, квез малум тирвал, 30 лагьай сентябрдиз алай йисан Дагъустандин сергьятра Дагъустандин правительстводин, Минприроддин тапшуругъдалди тухун лазим къвезвай общероссийский субботник, единая экологическая акция, экологическая безопасность, улучшение экологического состояния районной территории, всероссийский субботник «Зелёная Россия». Идахъ галаз сад хьиз чи райондини тестикьарна пландин бинедалди аваз, глава муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тапшуругъдалди райондин сергьятрани тухвана тухун лазим къвезвай субботник. Планда къалурнавал, ийизвай ответственный юлдашрал конкретный чкаяр, авун кӀанзавай кӀвалахар, михьивилер, авун къвезвай чкаяр вири конкретно къалурна ва вири ответственный юлдашрални и исполнительрал, организацийрал доводитьнава, местный телевидение чна ганатӀани, сайтдизни акъуднаваз хьана. Вири санлай къачурла, гьелбетда, субботникдиз вири организацийри, карханайри, образовательный учреждение экъечӀна, хъсандиз кӀвалахнава. Ва субботникда иштиракиз тахьай организациярни амазма. Абурни экъечӀна чпин территорияр ганвай тапшуругъар кьилиз акъудун герек къвезва. Тийиз тахьанвай кӀвалахарни гзаф амазма. В основном рекьин къерехра, кӀвалерин вилик квай чкайра ва заборрин кӀанер. Основной и чкаяр амазма Касумкент сельский администрациядин территорияда, улица Мира, участок ПМК-да, Мурсалов куьчеда, Сулейман-Стальский куьчеда, Тагир-Хюрюкский куьчеда. И кӀвалахарни давам хъувун лазим къвезва администрациядин, сельсоветдин, Касумкентский сельсоветдин. Лугьун лазим, юлдашар, субботникдиз экъечӀ лагьайла, вири юлдашарни сад хьиз санал массовый къайдада экъечӀзавач, багьнаяр жагъизва. 10-15 кас авай чкада пуд-кьуд кас экъечӀзава. ЭкъечӀайлани рикӀ галаз кӀвалахзавач. Хъсан иштирак авур юлдашарни организациярни гьелбетда авазва. Зайифдаказ кӀвалах авур организациярни ава. Иштирак тавунвай организациярни авазва. Субботникдин основной задача кьилин язва уборка территории, прилегающей территории от сухостоя, кьурай-кьалар, цӀамар, кӀарасар къахчун, мусорар михьун. И наведение порядок, соблюдение чистоты, очистка канав, срезка ветвей, уборка территории. Субботникдиз иштиракиз тахьанвай юлдашриз чпиз чизва гьелбетда, абурни экъечӀна вири санлай аламай йикъара хъувун кӀанда, мекьивилер кьуьд жедалди. Заз лугьуз кӀанзава, хъсандиз иштирак авур организациярни гьелбетда авазва чи арада. Это лагьай жезва гвай трёхэтажный зданидин патав гвай чкаяр, гьа зданидин агьалияр, работникар экъечӀна, кӀвалах, хейлин кӀвалахар авуна. Касумкентский спортшкола экъечӀна, уьтквемвиле кӀвалахна, Герейхановский спортшкола, улица Бачханова, гьа чкаярни полностью михьина, 10-15 касдив агакьна. Администрация, совет Касумкентскийдин чпин работникар акъудна, вини столдал хъфизвай сурарин патарив гвай чкаяр михьи хъувуна. Къе чна Кьасумхуьруьн сельский поселениеда субботник тухузва. Авазва чи гзаф организацияр экъечӀна, михьивилер ийизва, инсанарни, жемятни экъечӀна. Аваз чна Кьасумхуьруьн сурари, гьа чкаярни михьирнава, парк михьирнава, исятда и цӀийи сурар столдив къвезвай гьа чкада, квез аквазвайвал, субботник тухузва. Гзаф тӀалабзава жемятдивай чпи гадарзавай, чпи гьар чпи кӀвалери, вилери квай чкаяр михьи авун, михьивал хуьн, чавай чи са работникдивай вири кӀвалахар, гьа кӀвалахар жедай туш, куь куьмекдалди гьарда вичи михьивал авуртӀа, чазни регьятвал жеда. Новомакинский сельский советди школаяр, ФАП-ар, работникар акъудна, рекьин къерехрай михьивилер авуна. Ва гьакӀ ДаркӀушрин сельский администрация территориядани. Иллаки хъсан кӀвалахна сельсовет Куркентскди, рекьин къерехра авай цагъамар, цацар михьивилер авуна. Ва полностью школаяр, первый, второй школани кьун территорияди къайда тунва. Чна кӀватӀ хьана исятда ЦӀийи хуьруьн аялри, стадион, школада гьаятар михьзава, вири классар атана, вирида сад хьиз зегьмет чӀугвазва. Чна чи михьивилер гьамиша кьиле тухузвайди. Работайте, братья. Алкадарский сельсоветдин рекьин къерехар михьинва ва къанавар, яд алахьзавай къубуяр, хуьлер туькӀуьрна. Ашагастальский сельсоветди вичин паркуна, территорияр михьивилер авуна. Ингье къе чна районда чаз лагьанвай тир, къе чи юкъуз субботник авуна. Чна работникар, акъудна территорияр, прилегающий чи конторадихъ. ГьакӀни Къазмайрин территорияда чна Дом культурыдин территорияр гьабур михьна. И вилик квай конторадин, клубрин территорияр михьна. Ахпа почтадин вилик квай кӀунтӀу чкаяр кьацӀанваз, гьа чкаяр михьна. И кӀвалахар гьакӀни чна къе ци юкъуз аялар акъудна, школадин вилик квай территорияр михьиз туна, гьакӀ гъвечӀиз эцигзавай школадин Къазмайрин территорияда аялар экъечӀна михьна гьа чкаярни. Так чна лагьайвал, кума абура ийизва, чи субботникар ийизва, михьивал хуьзва. Къе чна гьакӀни хуьруьн къене общий гьар неделяда къене субботадиз хуьруьн къене мусор кӀватӀзавайди я. И кроме того, воскресеньедиз чна Шагастар Казмалярда гьана территорияда михьзавайди мусор. Ибурни чи кӀвалахар кьилик физвач, хъсанзава. Генани чна алай михьивилер ийиз алахъ хъийида. Малум тирвал, къенин югъ малумарнава субботникдин югъ яз. Къе ингье чи Гъастал Къазмайрин школадани гьа кӀвалах кьиле тухузва. Чна аялар акъудна и куьче пад, далу пад, аялар къугъвазвай площадкадал алай чар тир, бутылка тир, вири мусор гадарна абур ийизва. Гьелбетда, заз лугьуз кӀанзава, има чи аялрилай гъейри патани къвез гьа инрал ацукьиз, пиво тир, ам тир хъвазвайбур ава, гьа хъвайи вахтунда ацукьна чпиз ам ийизвайбур ава няни кьиляй. Гьа зи тӀалаб я гьа кӀвалах абуру тавун, михьивал хуьн, михьивал амукьзавайди я, эгер кьацӀур тавуна хьайитӀа, гьа вахтунда чна чи школади абуру къе михьнава, хъсандиз авунва. Ахпа гьа идалай гъейри чи пуд класс, яни цӀийи школаяр эцигзавай чкадални фенва, гьа гьанал алай мусорарни кӀватӀзава. Ва михьивилихъ галаз чна гьамиша кӀвалах тухузвайди, михьивал патал михьивилер ийиз алахъзавайди. Гележегдани чна ихьтин субботникар давамар хъийида. Герейхановский сельский администрацияда. Гьуьрметлу тамашачияр, ихьтин къенин юкъуз чи Герейхановский сельский поселениеда, первое отделение, второе отделениеда, ЦӀийи Мамрач хуьре организовать авуна чна еке субботник. Чна подключать авуна чи управление образованиядик катзавай кьве школа Герейхановский, первое отделение, второе отделениеди, Герейхановский спортшкола и детсадди. Гьабуру вири коллектив экъечӀна, гьарда вичин территория михьиз ава. Плюс к этому чи сельский администрациядин работникарни акъуднавайди я, рекьи-къерехар михьиз ава гьабурни, сад квез аквадайвал. Сятин муьжуьдлай кутуна гьа инал алай чи территорияр михьиз, ина паркни чна чи порядокда туна, мусоркаярни кӀватӀна квез аквазва, рекьи-къерехарни. Чна постоянно гьа кӀвалахар ийизвайди я. Фейи неделя квез акурди хьиз чна сурарал тухвана субботник еке, кьве сурарни чна порядок туна. Гьар гъилер михьиз алахъзавайди я, тем более квез чизва рекьи-къерех я, ина вдоль трассы физвай расстояние авайди я, постоянно хуьз алахъзавайди чка. Мусоровозни постоянно авайди я, и рекьи-къерехдай мусоркаяр кӀватӀиз. Гьуьрметлу юлдашар, хуьруьнвияр, чаз ингье субботникдиз экъечӀзавай чи мукьвал-мукьвал, чи коллектив, садикдин работникар экъечӀзава, муькуь школадин аялар экъечӀзава. ТӀалабда вири хуьруьнвийривай, аялривай, хуьн михьивал хуьруьн, гьам куь сагъламвал я. Квехъ вирида идалай виликди авай тушир ихьтин шикилерни. Ийизвай тир лагьай кӀвалахни михьивилелди ийидай тир, лап рикӀин михьивилелди тӀалабда квез, чан халкьар, хуьх михьивал. Гьам куь сагъламвал я, гьам чи сагъламвал я, гьам гьукуматдин, чи природадин сагъламвал я. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, виридаз агалкьунар хьурай, сагъвал хьурай, сагъвал хьуй вири жеди. Чан сагъ хьуй. Къе чи Герейханован хуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин аялри субботникдиз экъечӀнава, вирида гьарда вичин классди поручатьнавай кӀвалахар вири кьиле тухуз, ингье чун гьазур хьанва кӀвалахар ийиз. Карачаевский сельский администрацияда, Юхаристальский сельский администрацияда, основной пенсионный фонд и Сбербанкдин побелка, покраска авуна, хъсан кӀвалахна. Ва Дом детского творчества вилик квай чкаяр михьина, почта, связь, ва маса организацияр. Гьелбетда, лугьуз лазим я, образовательный учреждениярни экъечӀна вичин территорияр михьивилер авуна ва патав гвай чкаяр михьна организациярни аваз образовательный учрежденияр. Аликентская школа, Ашагастал-Казмалянская школа, Новомакинская школа, Даркуш-Казмалянская школа, Новопоселковая школа. Гьуьрметлу аялар, къе вири Дагъустандин субботник я. ЭкъечӀна кӀвалах ийиз, михьивал хуьз, чун атана чи бубайри эцигнавай гуьмбетдал, чнани ина чавай жедай порядок твада. Куьн килигмир ина, и чкаяр запускать хьана лагьана, ну, чаз ихтияр авай туш, вучиз хьайитӀани, и чка чна гьамиша хвена кӀанзавайди я, михьивилелди инихъ гелкъвена кӀанзавайди я, има чи бубайрилай, чи бубайрин память я, чна гьабуру эцигнавай гуьмбетдал михьивал хвена кӀанзавайди я. Къенин юкъуз ЦӀийи хуьруьн школадин аялар атанва обелискдал. Атана чун килигайла и сергьятриз, ограждение хъсанзамач, инал алай калитка хкатнава. Жез хьанайтӀа, чаз кӀанзава къубу кӀевна, я турбаяр тун, я винелай тахьайтӀа плиткаяр вегьена хьизди. Са тӀимил кьван вини площадкадал кафель я плитка туна хьизди, и кӀвалахриз са тӀимил кьван галайвал авуна кӀанда. Гьайиф я чи чӀехи бубайрин руьгь эгер чна кӀвачерик вегьейтӀа. ТӀалабда куьмек авун райондин патай ва ЦӀийи хуьруьн школадин муаллимар, школьникар гьазур я куьмек гуз гьамиша. Садаркентская школа. Къеци субботникдиз чна еке тир кӀвалахар авуна школади. Квез аквазвайвалди, ингье и агъадалди и хуьлер, ибур михьнава, и агъадал туалетдихъ дорожкаяр авуна, школа кьулухъ галай чкаяр, и агъадал авай гьадакӀар, кӀенер, гьабур михьна, атӀа сеткада кӀенер ана атӀуз чи туалетдал къведалди гьа чкаяр михьна ва и школадилай винел ани садикдал къведалди рекьин къерехар, гьа чкаяр михьна чна. Ну, алай чаз ихьтин тату гвай кӀвалахар чна школади гьелелигди михьна, кьилиз акъуднава. Къенлай кьулухъни чун килигда, если субботникар абур хьана хьайитӀа, са тӀимил кьван чка алама, гьа чкаяр чна къакъажда, михь хъийида. Ну, алай ихьтин гьерекат квай кӀвалахар чна вири авунва, муаллимрини, аялрини чи субботникдиз еке тир кӀвалахар авунва. Къе пакамаз чи школадиз атайла сятдин муьжуьдаз чи директор Мусаев Садуллагь Данияловича виридаз, муаллимриз чаз ахьтин ам гана, приказ гана, аялар акъудна лагьана, къе субботник ийизвайди лагьана, всероссийский. Аялар вири сад хьиз, руководителарни кьилел алаз, чи классный руководителар вири экъечӀна, вири аялри сад хьиз, садбуру кӀвализ хъфена чпин кӀвалерай гъана кӀвеквер, ахпа гъана лопаткаяр, гьар жуьре шейэр гъана, вад лагьай классдилай сусад лагьай классдалди аялар вири экъечӀна кӀвалах авуна. Чухсагъул аялриз, ахпа муаллимризни чухсагъул, гьабуру кьилел алаз, директорни дин къалурна, гьинлай вучна кӀанзаватӀа аялри, гьи кӀвалахна кӀанзаватӀа, вири сад хьиз дуствилелди кӀвалахна, куьтягьна. Куркентская первая, вторая школа, Герейхановская школа, первая, вторая школаяр. Гьелбетда, вири тӀварар кьаз жедай шей туш, но амай организациярни экъечӀнавайбурни ава. Заз итого лугьуз кӀанзава хьи, кӀватӀална общий мусорар, кьурай кӀалар, ихьтинбур чкаяр, амай чкаярни ама, но кӀватӀална кьадар язва 700-800 кубдихъ гана, герек тир серенжемар кьабулна кӀватӀална. Ответственный ксарни язва, гьар са территорияда сельский администрациядин везифа я вичин территорияда михьивал хуьнин, постоянно къайда хьунин. Ну, и кӀвалахдин патахъай гьамиша гуьзчивал тухун герек къведа ва организациярни глав сельской администрации лагьана тапшуругъдалди акъудун герек къведа. Гьелбетда, вири санлай субботник пис хьанач, амма хъувуна кӀанзавай кӀвалахарни атана экъечӀна хъувун лазим къвезва, экъечӀай юлдашриз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, юлдашар, амай хуьрериз килигайла, Касумкентский сельский советдин территория екеди я, са бязи районар кьван территория, гьаниз килигна Касумкентский сельский совет территорияда гзаф еке тир ихьтин масани мусорни кӀватӀал жезва, ихьтин къайдасуз чкаярни авазва. Гьелбетда, ибуру не только совет работникри суьрейрин патарив гвай чкаяр, суьрейр михьинатӀани, а идахъ галаз сад хьиз и вацӀун къерер, Алид хуьруьн участокда авай гьа территорияр михьивилер тухвана, хейлин кӀвалахар авунва. Ва идахъ галаз сад хьиз аламай чкаярни хъувуна, абуру яваш-яваш хъийида. Улица Самостатскийди кӀвалахар амазма, гьелбетда, и мукьвал вахтара гьана порядок наводить башламишда. Идахъ галаз сад хьиз за гвай лагьай жеда, амазмай чкаярни ама, основной рекьин къерехар. Рекьин къерехар лагьайла михьиз сорнякра ихьтин, къирфера ихьтин, кьурай кӀалар, кӀарасар амай чкаярни амазма. Ихьтин чкайризни глава сельской администрацияди мукьван фикир гана, внимание гана, халкьдини вичин вилик, кӀвалер вилик квай чкаяр михьи лазим къвезва. За гвай лагьай жеда исятда Ашагастальский советдин, Ашагастал Казмалярдин территорияра ахьтин чкаяр амазма. Кьасумхуьрелай Агъа СтӀалдал хъфидай рекьин къерехда ихьтин кӀалар-кьулар амазма. ГьакӀ амазма Герейханов второй отделениедин эрчӀи патавай чкада ихьтин кьурай кӀарасар, куьлер, гьахьтинбур ама. Гьар са касди вичин кӀарасдин къайгъу вичин усабат къене авун кӀанда, рекьин къерехдал эцигун герек къведач. ЭкъечӀай юлдашриз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава.